Sadece 2 malzemeyle öksürükten kurtulabileceğinizi biliyor muydunuz? Gerçekten işe yarıyor mu diye merak edip denedim ve sonuca inanamadım. Mutlaka deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Öksürüğün kesilmesinin yanı sıra bağırsak sisteminin daha düzenli çalışmasında, hafıza kuvvetlendirmede, menopoz dönemindeki kemik erimesinin engellenmesinde ve daha birçok şeye faydası var. Bu tarz rahatsızlıkları olan yakınlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Açıklama kısmına bütün detayları ekliyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.